bab 219 kariyadu salina dasen annahi ko hadugol an taqaddam fi ardingol ramadana leru sumaye bi sawmin korka bi mana adintingol sumaye korka e bi mana horugol weta jule ma weta jule ma weta jule bi mana nisfu bawo baada nisfu shabana bawo sabbu sumaye fecci e hakkunde horugol don e sumaye hadugol dum illa liman wasalahu e siona wonande on mo jokkodiri e dum bima qablahu e konkontiri qadimu bi mana sappo joyi sabbordu suuma e hewta tawa hiɗa fuɗɗi korka suuma e ko wonɗa yoɓude feƴƴuno ɗum tawa lanni o ñande 16 ma jeɗɗi ma jeetati ma hiɗa fuɗɗi horugol fodore e ko nantata e ɗum aw wafaqa ma hawrodira adatu lahu aada makko e muɗum wono tenen e alkamisa ko horugol bi an kana wonode laato adatuhu aada makko on sawmul ithnain wal khamis horgol tenen e alkamisa masalan fo faqahu ɗum ɗon hawrodira ɗon tenen e alkamisa fi hawri ñande noogay sabbordu suuma e ma noogay e jeetati sabbordu suuma ko horata ɗon e laala an abi hurayrata radiallahu anhu annabi ko ƴetta nabaji alih sallah sallam qala o maki la yataqaddamanna ahadakum ta goɗɗo e moɗon adintindoy ramadana lewru suuma bi sawmin korka yawmin ñallal aw yawmayn ma balɗe ɗiɗi few ta goɗɗo horulegoy weeta e juule ma weeta e juule illani e kono sowona laato rajulan gorko kana laatiɗi ɗo yasumu sawma himo wo hoora korka makko ka wowi horude sunna fale sumu dalika al yawm hay on ɗo yo horungal ñallal makko on ɗon tonganaka muttafaqun alayh wani ibne abbas ƴettama abdoullah ibne abbas radiallahu anhu qala rasul sallam nelaɗo maki la tasumu tan horu qabla ramadan ko adi suumaye suumu e kadi horire li ru'yati yi'egol suumaye wa aftiru huntoro li ru'yati yi'egol juldandu nani fa in halatu duna si ɗisike hakkunde lewru ndun e moɗon gayabatu niɓe duule fakimilu haray timmine suumaye e sabbordu suumaye salasina yawman balɗe 50 rawahu tirmidi wa qala hadithun hasanun sahihun alghiyaba ko wiyete niɓe bil ghayn sabu ghayn al mujama toɓɓaɗo on wa bil ya e yaw al musannatu toɓɓaɗo ɗiɗi on min tatil ley al mukarrar fillinna wa hiya ɗum as-sahabat ko duula ɗelle goy wa an abi hurayrata radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonde nelaɗo allah maki ida baqiya si heddi ke nisfun feccere min shabana immorde sabbordu suuma yeru ndu fala tasumu tan horo hande kadi sowona korka wowuka rawahu tirmidi wa qala hadithun hasanun sahihun wa an abil yaqzan ammar bun yasirin radiyallahu anhuma qala liman sama al yawma kala horuɗo ñalande alladina yushakku fi nde o sikkitemo o yi'ali lewru o yi'ali yiwɗo o nanali yiwɗo he faqad asa abal qasim aray on ɗon yeddi ben qasim on ɗum ko nelaɗo allah sallah sallam aray o yeddi nelaɗo kono a yi'ali yiwɗo kono anani yiyama an horu rawa abu dawud at-tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun wallahu a'la wa a'lam.